Leiset a hin mun tamtah hi angaina a ana umsa le ana kisemdohsa mihemte sem hilou, mun kidang le tijat um tahtah aumin, hiche mun ho hi tijat um jongle mihem mit in vet nom nom aum jengin ahi. Tunia hi hiche mun kidang le kichat um tahtah mun ho lah a phabep ina vetkhom diu ahin, achaichan lunglut tah a ngai din kitem u ahi. Amasapen in Bromo Volcano hi gave masapen utin. Hiche volcano hi Indonesia gam a cheng miho khun Pathen dan in ahoulim uvin ahi. Hiche mite ho khun chulai volcano umna mun a hi ahcha, kelcha kiti ho jong kilhaina a man dingin achoi jiuvin, volcano umna mun a chu a Pathen u suhlunglhaina ding tia hi abol jiu ahi. Hiche mun a kichat um tah volcano umna mun a hin niseh in meikhu dimseh seh in ahung kitungdoh jin, hiche lava mei atui a long pen ho khu ahung doh pon, ahinlah nicheng a meikhu nasatah a ahung doh jing na hin amun hi kichat aumsah dehset in ahi. Hiche volcano hi feet 100 chan a asandohna mol chung lama aumin, Indonesia te keuseh hilouvin gam chom a kona hung tourist tampi in jong agave jiuvin ahi. Hiche volcano mun gaphah ding kiti hi thil bailamcha ahipon, alampi ichan ham chan chu gari a nache ding, abana kona chu kenglam ahilouleh achunga touna thei gancha le sakol ti ho a nache kit ding ngai ahi. Aban kit chu lampi ahahsa cheh um kit intin, alampi chu ase ahilouleh aphalou vang ahipon, amolvum chan chu nalhunna dinga chu kalbi tampi nakaldoh ngai kit ding ahi. Achung vum lama chun kivenna dingin fencing ima kigen jongle mun abang lai ho chu kivenna thei ding bang imacha jong akigen pon, hijeh chun neocha nasuhkhel kha ahi jongle anoi lama volcano lah a chu nakitahlut chet jeng ding tina ahi. Hiche mun hi vetnom aum lheh vangin kichat um tah khat jong ahi kit in ahi. Abanin anina dingin Mir Mine kiti hi gave kit leu hen. Hiche pen vang hi ahile ama asa mong mong a um ahipon, mihem ten asemdoh joh u ahi. Hiche leiko lentah kisemdoh hi song mantam diamond kiholna mun ahin, machine le mihemte khutthem manchah ho a kona hichan a thoh a khu kilaidoh ahi. Aleiko kilai alet dan feet 4000 vel ahin, athoh dan feet 15600 vel ahi jouvin ahi. 1957 kum a kon 2000 kum chan, hiche kum 44 vel sunga hin hiche mun hi tanglou helin ana khut un, song mantam ana hol jing un ahi. Hitia machine lentah tah ho manga natohna hi thil bailamcha hilou ding ahin, amuna natong ho chu akithotuh chet u angaiyin ahi. Truck dim khat lei gabuhdohna dingin jong nidan kah khat sunglam chan ala jin, hiche muna hin song mantam diamond ho hi akimu mong mongin ahi. Hijeh a hi miho chun hichan a thoh le len hi lunglhadai lou hela alai jing thei u ahi. Hiche mun akidanna le kichat umna pen khat chu ahile, aleiko chung jona hin helicopter ho ahin, huikong dang dang ho jong alen diu akiphal pon ahi. Ajeh chu apam lama kona huivot hung ho le asung langa kona huisa hungdoh ho chu akitato tengle ahip thei force khat hi asemdoh jia, hiche chun aleiko sunga chu huikong ho chu ahiplut thei ahi. Hijeh a hi hiche mun jong hi thina thei le kichat um tah mun khat hi kit ahi. Athumna dingin Brazil National Park hi gave kit leu hen. Brazil akiti tengle thil kidang dang le sa kichat um tah tah tamna gam ahi ti hi lunga ahung kilang jin ahi. Ahinla Brazil a hin mun nom tah le hoi tah tah jong vangam bang jeng ding dana kitekah leu jong aum kit in ahi. Hiche mun hi imu masat til le akivet nom behseh in, amun ivetna a konin imit akiheidoh nom poi tin jong asei un ahi. Hiche mun hi film jat chom chom in jong apangin ina mu tei diu ahin. Hiche mun hi Brazil a Lençóis Maranhenses National Park akitin, tui dumsel in alo dimin mun kidang tah khat ahi. Ajeh chu hiche tui ho hi thingna louna kena muna um ahipon, neldil a um joh ahi. Kumseh in gamdang a kon hihen lang, agam sunga kon hijongle mi asang aja a simin ahung un, hilai mun a hin ahung kihuilha jiuvin ahi. Amun kidanna le ahoina hi abona mu theina dingin tulai a hin drone ho mangcha in akikapdoh thei tan, ahinla masanga chun helicopter ho mangin ana kapdoh jiuvin ahi. Hiche mun hi South Indian film superstar Rajinikanth Robo movie a ala khat a jong khun apangin, hiche film khu ivet khoh uva le ina mu tei diu ahi. Hiche mun hi mun hoitah le kidang tah khat ahin, idam sunga khatvei beh gamu kha ding hi thanop aum lheh jengin ahi. Abanin alina dingin Vajolet Tower hi gave kit ute. Hiche mol lentah leng inpi kisa ho banga kilang hi Italy gama um ahin, adventure lam lunglut ho a dingin thanop umtah khat ahin ahi. Adventure thanom mi tamtah kumseh in hiche mun a hin ache un, hiche mol a hin aga kal jiuvin ahi. Hiche mol a akalna dinga kimang kalbi ho ahin, khao ho ahin, tuh ding thih kiphut ho le safety gear um jouse hi, hiche mol a ana kal masa mihon ana kisemdoh mama u bou ahin, ama chama um hi dehlou ahi. Hiche mol hi mo mol maimai ahipon, asan dan jong hi feet 10000 chan in asangin, mol dang banglou tah in ama hi angan in kichat aum lheh jengin ahi. Amol chunga kona hin ivetna lam jouse chu lungmon aum jep e ti thei ding aumpon, abonin kichat tijat um ngen, kol ngen ahi jengin ahi. Hiche mol a kaldoh ding kiti hi thil bailam ahipon, ahinlah mi tampi akal jing thou un. Hiche mol a kaldoh ding hi chouna lentah in akilah un, akal thouthou un ahi. Abul a kon feet 1400 ho chan chu akal nop jep in, ahinlah hichan kalna dinga jong chun nidan thum lam alut kit in, thachol jong um mama ding ahi. Abana feet 8900 vat chengse vang chu nasatah in ahahsa cheh kit in, hijeh chun achung vum chan gakaldoh mihem akikhat lheh jengin ahi. Mol kal miho chun kivenna ding thil ima jouse phatechan kisemtup u jongle, itihama go in hiche akalbi ho le adangdang manchah dia asem ho chu ahin suhset kha ahile, feet 10000 lama chu bailamcha a lenglha jeng thei u ahi. Hijeh a hi hiche mol hi tijat umtah hi a, ahivanga hi adventures thanom ho dinga mun nomtah khat hi kit ahi. Angana dingin Yellowstone Hot Spring kiti hi ana ve kit ute. Hichea kimu color jat chomchom le tui dumsel a kihalna mun hi mitvet dingin hoitah in kilang jongle, akom avel naiya hi chelut lou beh dinga thil phatah ahi. Hijeh hin US government in jong apang avel a hin tho akai un, gal a kona bou vet thei dinga kisem a, akoma ganailut ding himhim kiphal lou ahi. Ajeh chu hiche muna um tui hi tuisa ahin, abang kum le feet 30 chana sangin ahung kikhodoh jin ahi. Ahile hiche mun hi iti dana hitia hi sa a kichat um hiding ham ti hi ahi. Ajeh chu hiche mun noi lama kilometer 8 chan lah vel ho ahin super volcano kiti khat aumin, hiche volcano hi achesa kum 6400 vel laiya chun nasatah in ana pohkeh in, hiche jouva kona chun ahu hi aum den jing tan ahi. Tuchan a hin avel in vang apohkeh kit kha naipon, ahinlah scientist ho tahsan dan in ahung lhung ding phat a hi hetman lou kah a jong hung mo pohkeh kit jeng thei ding ham ti hi atahsan u ahi. Masang jep a chun hiche mun a hin khuti tah a len le kichat um chu hilou hijongle volcano neo khat ahung pohkeh doh in ahile, apet a amun a um miho le tourist ho chu ana kichatsah lheh jengin, hijeh chun amun chu dalhan ana jam mang gam tauvin ahi. Hiche jouva kona chun amun chu ahung kikhel in, apum in avom in, kichat chat a um jengin ahi. Hiche muna hi mi atamjo chun atui hung kikhodoh ho chu ve dinga hung ji ahiuvin, ahinlah hiche thilsoh chungchang a chun tui hitalouvin volcano neo khat ahung pohkeh doh a chun miho hatah a ana kichatsah in, anunga hi volcano lentah ahin sodoh tei ding ahi ti hi atahsan u le akichatna pen u chu ahitai. Abanin agupna dingin White Desert National Park hi ana ve kit ute. Hiche thil kidang tah le vethoi tah mun hi Egypt gamsunga National Park sung khat a um ahin, iti dana hiche neldi gam laitah a hi hiche songkang ho hi ga um thei hiding ham ti hi ahi. Kum a million sa sim masanga chun hiche mun hi twipi lentah lailung ana hi in, phat ahung cheche in twi ho jouse chu ahung kangsoh tan ahi. Atwi akan phat chun asunga um limestone ho chu huipi nel toh kihal ho chun ahin mutdoh gam tan. Chutichun huipi kinung chun hiche song ho chu ahin mut jing phat a chu song ho chu a shape hung kikhel a, asong ho chu pachacha le kidang tahtah ahi ahin semdoh ahi. Abang chu khompi paset a kisem a, ama chama ding toh kilouvin, hiche angaina lou a ahung kisemdohna ho jeh hin amun pumpi chu mun kidang khat asohdoh tan ahi. Tuhin hiche mun ahoina le akidanna hin tourist tampi alunglah in, tourist spot mun minthang tah khat asohdoh in, vannoi pumpi a kon mi tampi hiche lai mun ve dinga hin ahung jing uvin ahi. Asagina dingin Pulpit Rock kiti hi gave kit ute. Hiche mun kichat tijat um lheh jongle, amun ve dingin mi asang aja ahung jing un ahi. Hiche mun galhunna ding jong hi thil bailamcha ahipon, ahinlah ipi dinga mi hijat jat hi hung jing ham itile, hiche Pulpit Rock kiti song minthang tah mu nom jeh hi ahipen in ahi. Achung vuma kon ihin vetsuh le, leiset aning kichaina hile akilom leuvin, asongpi hi feet 2000 a asanna mun in aga umdoh in ahi. Amun a hin pal kigen jong aumpon, akolpang a chun kivenna ding thil ima jong akisem pon. mi khat touvin ga kilho nal hen lang hijongle anoilam feet 2000 a chu lenglha jeng ding tina ahi. Hibanga kichat le tijat aum vangin hiche mun hi Norway gamsunga dinga tourist destination minthang tah khat ahin ahi. Hiche mun aminthanna ajeh dang khat chu ahile film minthang tahtah Mission Impossible kiti ho vel jong khu chulai muna hi shooting ana bol u ahi. Tourist ho keuseh hilouvin mihem asanga sim thanom tah le kidangsa pumin hiche mun ve dingin ahung jingun, 2024 kum a chun lha gup sung maimai in hiche mun ve ding mi lakh 4 tobang achedoh un ahi. Kichat tijat um mama jongle hiche Norway Pulpit Rock mun hi tourist spot minthang tah khat in aum jing tan ahi. Agitna achaina dingin Bermuda Triangle hi gave kit leu hen. Mihem tamtah in Bermuda Triangle hi mun kichat um le tijat um tah ahi ti mi seina a kona jong kitahsan a kipom jeng ahin, ahinla kichat aumna le tijat aumna akidanna dihtah a hi akilhom lheh kit in ahi. Mi abang chun hiche mun a hi thilhate cheng ahi atiuvin, abang chun alien ho cheng ahi atiuvin, hiche ho chu ga kichom koidoh tadi le ipi ti dan a kong in nei le huikong ho hiche mun jon a che jouse tobang hi ageina kihelou a mang jeng ji hintem ti hi mi jouse lungdonna pen chu ahi kit in ahi. Hiche mun a toset toh hi khat le ni keuseh ahitapon, asanga sim ahitan, kum tamtah hi hiche mun hi thil kidang khat in ahung um jingin, hiche mun a thil hung lhung ho hi ipi jeh ham ti hi koimacha ahe aum naipon ahi. Bermuda Triangle hi Florida, Puerto Rico le Bermuda kikah a um ahin, akah sung hi neocha jong ahipon, 5 lakh square miles akah sung jen a len ahi. Huikong hihen lang kong in nei hijongle hiche mun jotpa tapou ageina lam kihelouvin amang hilhil jin, hiche mun a hi toset toh aum ahile asuhchatna diu chance aum ji tapon ahi. Ahinla hiche mun a kona hung suhcha mi khat hi aumin, ama chu amin Bruce Gernon akitin ahi. Bruce seidan in ahuikong chun hiche mun anainai a chun meibol lhang lentah khat hin ahuikong chu twipi lama chu akailut tentun jeng ahidan chu aseiyin ahi. Ahile itiham khat ahin hiche toset a kona chun ahung suhcha doh in, ahinla athilto ho chu chentah in aseidoh theipon ahi. Hiche thil kidang thu hi American scientist hon ana kholdoh un, amaho seidan in satellite a kon alim lahdoh dan un hiche Bermuda Triangle chung lah ahin hexagonal cloud kiti meibol form jat khat hi amu uvin ahi. Hiche meibol ho hi kichat um tah ahin, ajeh chu ama hi hui bomb kisem ho banga khu pohjah thei ahi kit ahi. Hiche meibol ho chu apohkeh tengle anoiya um twipi ho chu feet 100 chan cheng sanga hi akaitou thei ahin, hijeh a chu amun pumpi chu hui le ko hattah kitho ji ahi. Hiche hui bomb banga apohkehna ho jeh a hi huikong hihen kong in nei ho hijongle amun a chu ageina lam kihelou a mangdel ji ahiuvin. Hiche hui bomb ho chu nikhat sunga hi ijat vei pohkeh ji am ti vang koimachan ahedoh deh pouvin ahi. Masanga chu mihon hiche mun a hi reverse gravity ahilouleh methane gas kiti ho um a, hijeh a chu atwi abit dan ahilouleh atam dan chu asuhhatna hiche chun toset ahin tosah jeh ahi atiu ahi. Ahinla tun vang hiche Bermuda Triangle mun kidanna jeh pen hi hexagonal cloud ti chu hiche apoh thei meibol ho jeh a chu ahi tin scientist hon akholdoh tauvin ahi. Thil dangdang tampi aginchat thu ho achom chom aum nai. Ahinla tua isei u hiche hexagonal cloud jeh hi ahi pen e ti hi scientist hon anamdet nau khat chu ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun stay safe and stay blessed.